Finally tabok ang sini bukugsek Rahel koloni nogos ang paisok peka uttor bormora kami ni sar song bai tongo jar song sar rakesh dei upon sar song bai tongo mono shooting shoot kainan bagai mono Rahel borsani na bomo mu de phedi mono sini bukuk Rahel ni nok Rahel koloi te ang class 11 pori tongo te ang pori mani te present yang pori tongo ni school ni nong ka Saint John High Secondary School te amora yogo ke te ani nukuno ani ama baba te ani munai buri khorok nei te ani munai selama sa khorok sa tongo te nana tongo sung nukuno te sung te kunu gereja te as my father was a farmer. Ani jelok nu kungo ang ani ano support klani ani baba bayama jeng support klai borok je jano support klaim ri ma tong mani te bunia ba dok rawo te ani cousin song borong ra ba rawo ke amo man mani bo aseng yat mani ka school ru te ani abang tongo khorok ni borok no pori ru ka ani aru te wishan ka jeng khorok thamna ase klai borok sono support klai tong nani amo belai ni difficult ke sometime bin aro rupai ke hangke ani aro rimia ani school ko bangman tabu jar thai tong pat gure ni bagai mai ke rimia lai ma tong dino man se only around raba raun chao tamaning ke only 5 sometime 11 rokeman Tebra idol phaimani bage ang belekene khatung khatai hambai mar kha tebra idol de sokane sini sasel no bai mala ang asuk bolong kutuma bo tongi phana ani sajek Rahel bo tini tebra idol ni bising tebo joto lukura ba bo sini jakha tai nuk jakha hamni bage ang bolong kutuma bo tongani bui anatu bisini gla khamun nugla khamun ke tini o tebra idol phainu ani sajek Rahel bo joto borok ni sango bo participate khaiman manai tinjona borok ano belai kena support khayu borok tubu hostelon tongo borok hostel tongo tinyo fundo khlai horo sa baba ang baini video nu kha hai nu kha baire sabu ni borok ano belai kena khatung khaja khlai borok ano ko lo khlai puru ke sa hin sung baino support khlai ro nang seven tongna nogro go oh boleh tay tubu belai excited khushi ni tong ta muka gan bahai ni sereng tejak ai tham tin khan gan sereng ja muka sereng ka resap mu tang than ni sereng hai pan kang ka saman suya ko muka sam kang sa bi khnar nai I am single you are me langsung hai kapan takut ibu kesong ang tong di kemol sama non loge ini ang hai sini tibra idol ni resap gereng top 7 select unjak sini bukukjek Rahel koloi ni nogo ang paisok bajak ini geseng babai kogram saling bagai ang tini paisok bajak bin nogo tai ani bin gano tongo sini Rahel ni father tongo buka jeng puilang ke jeng sini Rahel koloi na jeng singranai question beskang 19 Desember norok nugui mansenai final tabo already no top 7 o select unjak tongo borok ni bagai tabo paisok pai tongo 19 Desember final tabo sabot final tigno aboni khukti jeng boni khukti jeng khalai senai ni Rahel no Rahel puilano lamsago acha puilan sing senai takto nok 16 tarik mathangnai tabus kan tini to 14 tarik 16 tarik onor mathangnai 19 tarik kan final oke final ungna sekang tamo recap mong sering sokha tai tang busuk recap mong sering sokha modern and folk morono no kisah saknar te borok sono je jamu rohmani kaisa hingke hindi hingka tai kaini tongo amke kok borok song kainei hingka total 3 kan na nang bai hat ma ka by hat mak lai weapon man payo ku practice to klai tong rok rohman be around 2 days class acha
buskang 19 tarik ni bagai nang besik zat ini buka excited ngi tong sok tabok belai no baka to excited deng zak to maningka ang semifinal paye tai tabo tai chini grand finale tai wisha klai sung top 7 ok klai sung so pai man bagai te belai no kha thangka zak te omno ang confident ka masawo sung fast manai mana asawo nini parents song khorok busuk mane nini family members khorok busuk tong tabok and family members around 6 member na nang de chontan sai sai na kusu ang jo to sai okra okra na acha nini kusu rok le no busuk zara saput khlai tong support khai borok borok bu je borok hostel tong ti pa borok ano support khai tong ni borok funti rok sa ho hai ke sung nu go hai ke khai nei hostel tong ti nini kusu rok bu hostel tong na tabok nini parents song sabot tong nabo tahu parents by ani manai kumo tai ani manai khoroksa bu bu ni khaija getai manai salato oke jara ket arawun and galarawun no je tiki arok jara audition je samai rok or jaga je final rok performance final rok ba participate final rok audition jara kalaine rok tata nok to tiki pega tabuk si jara no tongkho o ti pai dolo je kalaine rok no ti pai idol je final rok no bronong tamo misis rong tam koi mung tongnai ang borong message na musung tam ningke borok bu rungya lenga to maningke borok next level of klai borok te wisha next season of klai borok try klai ni bagi borok bu chesta khaiteng getai borok ni bagi busung mon ma sawu to maningke stabuk tiki me aphan te wish next time tongku or next time borok tiki manati next year season 1 tapuk ton season 2 tapung season 1 taklan chiming tapun taklan chiming bisi belum dong senai haida getai next year borok klai manati oke tabok season 1 je audition je phayarok upcoming youth ma next generation sono nang tamo koi mung tongnai jara tabok especially ramdi jara tracks by kuburi tongnai rok sikla sikli poria rok ba haino graduate pai bui haino asugoi bekar tongnai rok nang tamo koi mung tongnai ang borok no omo koi nam sung to manike borok ni je borok tabuk oma hai generation borok drugs addict ma klai borok time diwi to man slai oma hai kahamo sung rusam musung oma hai rogo borok time diwi borok oma hai rogo time diwi klai borok ni bukhawo to ma musung borok ni aro already no tongo borok to ma na musung borok amno use klai maya oi borok ngui tongna ni no borok amno use klai mana ti klai je borok wan sugi man mana tong mano borok amno use klai mana ti joto nyar no sokat tongo amo joto ni amno use klai ni deng yaka amno use klai ni deng thung borok wan sugi man ti nang ti pra idol phaya sikang agero nang tamo kai tongani ang student student as a student ang pori tongko pori ti tai ang NCC rok bo amro participate boram join klai tongo ko ti yang bayang klai yang time yang 50 yang 50 dari NCC klai mani bisi bisi ka tai ni ora je NCC klai mani ni ora certificate of tong tongo ang NCC klai man tabuk za third year around class 9 ang tabuk 3 bosor itong khang ang NCC klai ga tabuk next ani je ang RDC thangka ang RDC bagi selection thangka ang je jeng RDC thangman around jeng tripura ni jeng bizuna ni bisingo only 3% jeng aro tewisha jeng RDC 1 2 klai jeng aro najago jorhado klai ga jeng ata selection mang pre RDC 4 jara selection pai 4 nang pai kyang ka sis nang 3 jara jeng 3 jara select khai chaka boss school sino mo sen jun rayo sen Senjata high secondary school na tabok nini parents song nono tipra idol thangmani rang puisa rok bial lok omhai rok tutong bial to ang nani laisana ni omhai rok mangon laisana ni ke ani uncle auntie ani ayong songtong khangsa khani borok jona boi ni subawi jeng tabu sujura jeng thani laisai man oro nini ok ami wo am sayam khorok busuk family ngai na utor bormana koi family na sebelum kakak ha 32 only 32 families na ora utor bormana oh 32 ni bisingo joto no saiman khan nugui ko tongkhana tai sebut man khana borok joto no sabut mai tong le sabut khai tong support khai borok
tay nini friends nini tay another friends songno Then school ni friends, School then friends. out of Tripura ni kawan dol tu borok mana support kelayu, Hmm. kelayu gitu. nin paran borok ni nanggar charman rok video rok nugui tong nai tong no bole in khora rok bom hairang ja nono tamar Appreciate kelayu tu borok, mereka anu gitu. ke paithago singsinai paithani kuisono jeng thanglaisnai tabuk to taklil chim ti paidol season 1 ICA department bukhaktino broni luwaji jago baino komai norok or jaga nok siapman kha belai non bai kopal ka ham tei biskang next year of season 2 ni bagoi brono nang tamo ko phirong tonai jaga or jaga sini ti paidol na tidul nei rok ini jarje song sini sarsono nang tam sane Borok jono support kelayu. Borok jono support kelayu tongan bagi umusung borok ni kau yang umusung. musuna kara musician song tam sane Musician rok to borok to hamesha sungbai ni borok bukrok marke mihimsa borok bahike kelayu ni bahike tesa hai kelayu dingke hai ni hai tei wisa kelayu dingke hai ni hai don borok jono marke support kelayu borok bu tabo sujara borok kelayu tongma bisi ngusung bu hai ke resa musuh ke sung tongman borok tei bu kelayu mantan ni. agero go music ro nang ngeru mar sap kha Mar sab at least with guitar ang sar sab ni. gitar rok bai mai stage to sangai music mar sap khana Mo hero ko stage ro ko to performance rok laya ko yang char school ni mo hero ko program ro ko. bai rahel no ketabo katana muni bukana sing sangai sangai sajdi nen busajung ni bagai ni rahel ni bagai nang tamo kok sana mujung tabu sango 19 tarik Desember ni abo sini mediano oke ani besajak ni bagai ang to tamani sanai puila woni ni kisa koma sine bo mane o tipa idol ja phanga ang bono bahike khaimani oke puila je tipa idol khainai ni je sing phone o sing net o sing nugui tongmani nugui tongkha haipano boto hostel tongmani bagai engka boto kuno khobor khosbo maya ben jago phone bukrui engka ang niji wan saka boto ani serai no ang ro stabil lang engka ane jeska o triple idol ni wo ba bahai engna boto ang kunas mes kuno siaku haipano sabe nei nei ang bono thangi sawi kya engka saga engkana boni exam choli tong azarawo engka exam choli phano engka bosmai exam painai engka last or 22 tarik nama nyobai boro November 22 tarik adilin boni exam painai ke ang bo nonanyen sekang aro song seng hol kilawo no registration khalai tongo engka kaisa form nawi ang fill up khaitoi rang 50 taka rui engka direct hostel thangai aro to hailman buya ang bokroksa ani besa hampano ani besana ang barja ri kalangja hostel engka borok ni dai tongo engka ba secretary sarwa ang first malaika engka malai man pore principal sarwa malaika erpore warden bai malai engka joto ba ang malai kok salaika ang anjerai no mai khaini bagai ang ଅଧିବେଶନ nan bagai ang langnai kisa allowed man sau borok boto exam choli tongo Asa next topic nang tabo ni besajin bagai nak busang 19 tarik Desember bagai final bagai nang bonus sasidi acha engka beskan final ni bagai engka to ang tabo boto thangnai tahing sengsebang ka bo 16 tarik thangsinai engka 16 tarik thang engka 19 tarik bro ni final ngnai engka abo to ang wan sogui tongo je bo ar jaga kaham kanu pada sitet thai bo rabi to manan nei jaba jitia abo to kutu sakani saiman sinai abo boni bisati qualification boni bahai to abo to gereng boni bising pon somoi mistake ni thangma mo tongo abo to kunu sure ka angasuk rimanya haipon jeman sak bo boni sakari bo khaine maba asala tongo khaimanan ni ke sing saiman kha jini rahel boni bukani kukti jemung raiman kana ke nadi busuk utor bormora kami ang tak baikhe dui bar kosi o fast pela pati jeng pro apun fast ang tabake dui bar kha or jaga jeng pro or bal bersikulo aun fast ani puila kaimani ar jaga eta baikhe second time kha busuk kusu busuk kazala siklama ba hamia asuk bolong bising ni hujagi tongbayo cinti pasarok omahai sini sarsong
sar suhel tei sini sar CEM broni sak tharma bai sini buku rahel sini jagi tong tak lukurok bai tapu sujora broni sak tharma kri ke omahai broni je plan kaimani kri kangke sini jak khalak kumung hai de ke belai hamai nang no tai bo omahai ke sini ti pasar no kereng thai ni je jaga rogo buri tei sikla selarok omahai je bekara suktonai rok norok thangdi next season no bwsang next year season 2 phainai norok or jaga performance khaidi thangai jotono tongdi kaham kerengke bini samung kaham khorang kwtei khorang kha tok baisi bo bini maphabu guardian songbo mukhang kwchungui tongo tei mapha songbo poribesh poristiti kaham tongchang kaham gesi map sarai bwsarokbo bwsabutui ngnai rokbo mukhang kwchung wngui mano jong jotono ekota mangnai mapha bwsatui amono lamsogo tei phaina hai asli jar ngai tini bagai koklam ngai jotono hambai khulumkha।